ya Baibuli. Ndizi TV na kwale niribene ase umoroberio obwensakia emambi yabono alituko lieti gatatu ase tokwale nibene boka ande onsi ase ototengerete lituko lya oliabere chaka bene ime yomoroberio obwensakia buna botambe kiko igule TV yao yabekire umoroberio obwensakia manyanga lituko lya bere chaka boka chaka kuyaligania ase ngencho yokogenda emere mubali waraboncheli yabono chinsa necho kwali ni bene onde ase enseme yokorero boncheli bwao bali abaraborokia ni matenga mbale bakunya kuyaligania ase ngencho yogochia agochia gosemia abana boyoko basomia ase matenga chinga kichabono ni gama twaenda ko minyoka kigima ase bono no chiskuru bono chacha kirokora amatemu ao na boigo chinsemo abayenda kuyaligania bene ase ngencho kire chitariki emerongo ebere yomotienyi ni matenga omotienyi obeire gogoska kigimase boka soime yomorobere bwensakia toso abie ka soye oyomo soibabere elinde tokoba liwa elimo na bogotoko rosa litukolyao mwanju muri Ndizi TV etera nkoro kwa joba maangi na nchengoro kwa FRIDAH KERUBO na okwanire emambe yabona iga omwancho muri Abigael seni kya Ndizi TV ekatogo kwaligania asomorobelio bwensakia bono mambia elinde tabetogo kumanya nara yakende takokolekana korasoro ngorwa Gusii korwa senseito ya Kenya. Amashabiki ito on speak or sense media team diaspora team following wale nyako chini ya maji toko batenga esokia bona iga be kumurobele wensakia bono mambia tobwati estinse mochichi mitandao lika ujumbe yago ekatometenga litko lya JUMATANO nelitko lya kwenyora baswati kigima nandini litko to kumulikira asense meri yechisemi go mwanchu muligelia erali bageli gali abene koganeli omusubati oli bwanchete omusubati oli bereka kokonya sensemo ya boli tukoligia omoture bono mambia omotebia so murobelio obwensakia bono mambia bwakire joba bwakire bya FRIDAH na kiobogete njembya mbogete ndo chinga litukone litoerulire mangana mange tayo emambi ijabono asenge nchondo chinga litukolia takira senchira engikerano bya kegima kero tokonyera ngali tukolia basubati ntuna abasubati emambi ya lero ntole no mogoko yes FRIDAH madengunya kwebolia mabolio onye basubati batalengo tore kubanga nabaswacha boka barensi nkinsi yalikobagaki erembe yani erebori kolende abasubati nabakubera ense yabanige ko meka FRIDAH ngo tabenga noenekera musubati aresenka iyo lichinga chibwate abana kinyaroka enkeli nige ko bagekora bigwa yabagiye kwabusa nabakoranga ebintu nigo bibangira senyo mbeli ya FRIDAH abakoriye noena sengo ko igunga umusacha nabwate bando igonga umusubati narororwa ukomusira agatanga korocenga umusacha narororo oitiri umurira sobugima bwaye manyanga umusubati narori mayiga yaye tali razima ebe nomwanchioye tali razima ebe nga no musani oye busimukaye nabeko bangina FRIDAH nabeko bangina nabeko ba musubati umwabo nabeko be kazini yaye nabeko babayiri baye kagicha ari umusubati igonga abasubati ntoireteli bagari abene ase binyoro ngo bwate sitore akeregento ngo igolenga abasubati mbaro mochioyo ibokoro cyo mochio mesete nga manyanga abasubati ngo kora bali emirememia none bwongo taberega job nga omukungu muyani gakwaga chenka yaye yes abasubati nabantu bengenjo FRIDAH kegima ase ngenjo ningo bakwene kinga mbali kweba nka kweba bali bakwenyora ase ba rule
Hema eto musacha chinsa chinde okonyoranga omusubati anyorire obere kugeranga ama etaba musacha nerega nchiri gwancha nere nabakonyoranga mbali bagwancha bancha bama chikweba asiyo kabwa tu musubati umya nabo naenda kumunyuligoro ya sobo omusubati kunyorare sobo endo musubati karumya monno nigakoba kumunyolinga inyoranga abayiboli bawo inyora abayiboli naendo ratoma abayibo naendo ratoma no na abachukurwa chikwani abange na chinse mo chonsi bali kwebanse moyemo ase gonko nyoringa ekero musubati arumya ebintu nko babiri bikogendera bya FRIDAH ige mambia lero mwanchi muliyele niko toguchingira abasubati mete tali raisi okonyoranga umusubati obere gakwebwaterania olendo mwana oli mitinyi kendo mete ngo chande narako kasa abasubati nandi kani chembuli musubati yemo ningi yeko gero konyoranga ekero musubati ayibwateranire ekerale gali mitinyi tatweneiga tamaiti mwana kiabogoleti tamaiti ngabo sinachi kuiburu mwana oli buya lakini era ni gabwato gwasemera konyoranga uchakire kugole bintu byo mwana olendo boli toboli mpaka ocha kuiburu mwana igota ligendo kia raisi gosita ligendo kia kawaida ekero musubati agosaga labor room osoka no mwana egetoko basalute abasubati bonsi pia semugenderete gotobwatia ale mambi ya lero kurwa somorobele bw'ENSAKIA ni gotoguchingira abasubati bonsi yes FRIDAH ekunekene asengencho ni gokonyoranga umusubati osoire ebyombe ao ebyombe mbira konyora ko egubesa nkenke onya kugora chianga onya kugora chisani mata basubati nkolengarire bale bosyo nkora mbali bale birengerere kolende nonya nigo mate amangana narabere gasoa asensemo yubwanchani irero kugunga mondate banga tingwanchane nkoro yonsi ngati ni bwanchana nkoro rero ntuli kubika bwanchani asenkoro kwarasio meri by then akamoto kwaratikalia magoro mai abange batanganika bakubika busibu na sama na banda yote banga usieke siasa kwa ro naone bago eka kwa lungs ukipomua inaachilia kwa wasi morai morio kakatsi yasoka tingomanya ingikirira abantu gutwara okwigenda buno ko bose utware birengerera binga bunebi asanyore nga matuka mange nga abasubati babere baguchandika in the name of love akonyara nga omusacha liri more asa obwanchani buli butangani nabago biyevubiya lakini kego ikamatuka abere basacha bagotanga mbali ko mokasigati konyara nga ongire naende gukora ibintu binde bitabwenerete igobono turi gosoa turi kubika magoro nsime watokogoro ko mugore muto ko mugore maega yeko minchari ayesoka buna ko arenge FRIDAH lende gento kwegoli obuno bwanchani holi bose negento kindi no bwanchani nabakonyora atari bwanchani no bwanchani ekagera kero wanche to monto yo kumwancha nenkoro yayo yonse egotegemea naro umuntu oyo bwanchite nerenga kiago bivugo cha sore onye gukora ngi line yaye mbira lakini onye go kumudoubt tora mwigina wete mwanya bantu yes nchendo chenga boigo engana yabiri gonchuria engana nere ya chirenga no mugusiga tete nga bwancha nimbwa maiso miyo yetamanya ine yes bono tinkumanyanga rero abantu okora bale obotuki ose no bwanchani bwokora nali tukoelimo amaeteliri wa maiso limo liri kale miaka elieto akwa rekoranga no ina bagaka sekenyoro mbama etinga omusubati ora sekenyoro chimbwa chiaye babere bagochimanya bamanya nga omusubati oyo nabwato mukigali mugondo ngwacenaro mochi na maite kuruga na maite gosongo boli kubwatikana bunakinire gali ya sekenyoro bamanya kuligire lya sense moyo mumura mumurori aise gutigwa asinga na bakurende nkeli yaye na maite gotema chiombe na bagochiragiri buya igonga na bakurende omochi bamanya kuyimukiye gitambukero baenda batebya enkeli yo mumura musubati na alegari tumoroche na ntoroche nga chimbwa chiaye ne chingia abagaka bayimuka bamenya goikagali ya sekenyoro barachunguza akini rero umera negalimya chenja ni chinamba wana WhatsApp matukabera atatu abo
abo bombe onyoranga batraika se nyumba kibekire nyumba bachagero nga baby osi darling Frida ni tukoli tani nga masiti pineapple Frida amangana ya jeno chenga abu no bokugugole talinga na sengencho okonyoranga nelinga okonyoranga abantu mbare batali aba ya kulende iyendo ikwiriranga abantu bono bacha kutwara chitangutangu nabantu bane na sengencho enchera bakayo chako bwanje ni amatoka rero niko bakwayirira mono bali kwirali chinga kikumanya omuntu oyo bono ni onyoranga omuntu bono likakuligeria ali emamo chabeta akora aso wanje ni butangani asabete ka wanje no muntu asama tukabere bono ni gandate kwirolera amamo charia bono ga ochake kuri chi formula chinde chote banga bono njera yukane konye gaiga tini wanje ne nkorengi lakini kuma the Frida manyanga ekero kwa meni roboke oboke oja ko meni asali ya wenje mara moja na ngora Frida konyoranga kwa birokora noene ase alikuwa betoboke bono bwancha ni boli onika tanga tianga ngwancha ne hagitokoroka lungs tote benga bosi wanchire no mutwe bosinama kunyoranga obwanja ni buli bwachakire ngorangara wanya ukongusa Frida omotienyi gokwera kwanyora kwasira yo mugima wasinyugwerusi ona ene kwerusi ase konje ngoranga igento kwende tenkilinga ira chingaki kurama nyomonto aliora ene kinga no guchiko mwanje omanyenga bono iga no na mwanjire nimbwate okuyana lakini Frida gwanje nusunche no chenga nigento kireko ngwa na no meteto araranga abasubati abankinga go sikero monto ngoso ali ni kirenga kia ya subwanchani kwanyaranga omonto maybe mbabete bagotigana subwanchani botangani maybe ata itoye omwancho yoyo nde goso yokabero omwancho ye aigubobe ate tamoro kinga bono no inchi na bongoska bosio inyora taraba ka korigereria mamo chali babete bagokoreka na tunde ntangani bana tebanga ndagete moro kinga taliera musacha ere bweka onyoranga osaire nebirenga bire tofauti kaka gochikonyora tebanga ube nabayalengeiga kwanyaranga na ndo mbeire gakomekia ama mochaka bire yes Frida konyoranga abange babo marabwe na maote inga enkoro ngonyorira maote na mutayarore na bokwere minga na sukire bose na ndema tengana ya bere gochangirwa anena mono nemitandao Frida konyoranga mwanchenira ama tukabire mwachake kuruka chibiche chino asemita ndao Facebook, YouTube, TikTok. Bono kimwatigere nende elinde ko veroli ondage chigu wa mwabuna watebere Frida monto gusa konje no chinga nerebuya abantu bayire chinga kichiabo kumanyo omuntu oyo bayire chinga kichiabo onyokwalenge asobwanchani bonde orabwe na Frida ko baso asobwanchani bona bakonyaranga ona iga nore ase ensemu ya bene yugwancha kabira sengenjo engana ikwirira umuntu gutwara gutwara obwoba bw'wancha kigima na sengenjo Frida otarabwena yes yatonjera ne engane yo kabisa achinga kitogenda tego chingira basubati mambye ya lero jobo mosubati na totaite to chengere mosubati korukanganere Frida Mukaya obetega koegwali bagali abene koba omo chief registrar asensemeri yekegambiro anabetega koenyorera obobwi magega iyo kwerwanirira asali kurwanirira n'abantu batano nomo akabaga konyorera obobwi asara bekagokora ese miaka 5 erebosio Frida Mukaya congratulations Frida Mukaya mate namba kuigun Frida KERUBO abakolende nonya Frida KERUBO wikanere mo chengere Frida nango chengera to no yo gwengenjo kegima ime yo morobere bwensakia ngoto sirole kegima ngonsi kegima ase igo nere bwenango chengera lakini nende Frida Mukaya nigakuchengira asingenjo bono no nigo ensemo yekigambero tayonga abasubati banyolera libaga lya bene ase kigambero actually kero koranga no munacho monene bwebina asensemeli yekigambero no musubati mata kome
omusubati omu registrar omusubati Aiwanda kinga abasubati bakire kuira libaga lya bene asensemo yoburai ase ensemo yebigambiro yes gobono ningana togendete kubulia nga nonye no burai bwense turisa konyora omusubati oroche nga ndogo skabosio asense ya Kenya ekatwaranga no murai bwense nabaga koenekia nga asobochori bonde nachikubeka omukonyo yaba musubati igobere gakorera libaga lya basubati asoborai yes ningana ekwenekinga abasubati bono esokie liya masakara soma kabisa etomekigima koromokia nabokonyoranga mwabere muikirania hakubani kwino asobogima onde tayo obwatege tango asobolima obogima buna elukipchotenga no human is limited asego abasubati libaga lya bene mukubanya kwa birogo muganya muikaransenga watenganchi no musubati nabo ngotumeke kienikia ne konyora imirimo yaya abasubati bono iga FRIDAH niko bagwetuma kabisa amangana ya yode ngatu tumeke kieni ahetiro nechinga kibo bono iga no gwetuma umukiogo norora ne kinga kwabire konyora imirimo ose konyora ogosirwa ase kine gyonsi ogokora igoli tukolera mwanchi omurireria inyora ngali tukolera Jumatano botambe niko tugukwanira igoro yechisemi matana bere ngoligeria engane yega yechisemi ngaranga aboro kigwambarorora baiga bibirasi byebike osensemelia ECDE abakyo balingo kora bale emirimo kegima neli tukolya lera nigo tete ko bairanilia mbyemono asemirime miya bago chibakora okoire umwana ogwo ekwengwerero taramanya no kolika otaramanya no kwimire lakini aboro kia bali baba lemerelia baba igilia chimbwa chingi abamanyanga bane kinga umwana oli umanyira no kolika umanyira kubwata no nyene karamu igaboro kia asensemelia ECD seritkeliga liomorobile bwensakia abono mambia litkolinene litkotogokwanira chisemi nigo tukubachengira na inu emambe ya lero kolende job litkolya lero nwetenga asentunda ya gatatonto bwata omugeni ase studio uyorabego gakumurikira amangana yechisemi ntokwanirete igoro yokwirania koboko ase binyoro kolende oyo kabeire omworokia omonene aselita John nachikoba kagwikirana ase studio ase morabe mugusanga mangi nabiga torera ase obwoime maiga yogosomya egati y'ikiskuru imeyorgongo rwagusina bigo kiskuru cyabere kigokora bya ase orogongo rwagusina bigo asisemi kabaga goswa ase ensemo yozome iskuru jobo bundi FRIDAH gwetira ase enseme yo akabaga gosomya ikinsemo cyonsi igono muntu obwate obumanyi bwaime igo cyakara kiskuru cyoboroso secondary nabo igo kiskuru kiri kinene cy'ubo bundi igo nakyo tumanyia ase oboime igoro yamangana arengete kisemi nabo igoro yechinchera bo igo nere andrete kuirania akoboko ase kisemi ase kira chikuraga ensa emo nenusu yabono mambia mwanchumulirio Ndizi TV tometo gusanga nere elinde twene kinga obe tumanyia ase oboime FRIDAH nabo abarigere bete Ndizi TV bakona gusanga nento birengera byabo gutera ase ensemo yemitandao Facebook Ndizi TV News digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News abogetera ase namba ito ya 0792192834 asbara gusanga nento ebirengera lyo byabo igoto bakogoso aibweka somorobele obwensakia turabantu babere batatu baganire litkoligia ase omorobele iga gwetera ase mitandao yeje babereka gokwana nabo gase namba yeto EMSMS yes FRIDAH abo twende tukochengera abasubati women crush Wednesday ndo tukoranga omusubati yo mokorwa ase county ya Nairobi oyugo iko Oromo senator omochore naralia ya abetega oteba ande nera no rubyo itotebyango aba senator omochore aselita Gloria Oruba nigo abereka kobolia omugavana bwe county ya Kisii
Gusii Paul Simbarati kwene kyabna ngochorare omosubati koba omokonyoye nigane kiringa abasubati bono igamba bwatelibaga lyokosoa asensemo yoborai anena si county ya Kisii ayamagega yomokonyi obwomugavana Dr. Robert Mundagwa kwa isiko asekolende omugavana abwate chinga kichogochora omokonyoye ngono kuboliga kwa rule gocha asomugavana kwene kyanga ngoina naliribagelyo gocha asensemo yabasubati tatosa asensemo ya kabere studio toigwe nare yabetika kolekana. If you look at the cases zile zilikuwa hapo awali, ukiona wale magavana ambao for instance Sonko alikataa kuweka deputy governor, uliona ambavyo hiyo maneno iliende kasambaratika mpaka tukaletewa NMS at one point. It is imperative and I think it is within the law that within 14 days that he nominates a deputy governor. Monda ametoka Nyaribari. Na kuna watu ambao wanasema kuwa kama hii kiti imenyanganywa kutoka kwetu Nyaribari lazima irudi kwetu Nyaribari. Lakini the governor has a right to pick a deputy from any constituency of Kisii County. Akitaka anaweza kwenda kuangalia huko Bogetutu. Akitaka anaweza kwenda kuangalia anywhere in Kisii County. Sitaki kuongea watu wafikirie labda niko na candidate. Hakuna, mimi sina candidate. Lakini mimi ningependa kumwambia governor akiweza, kwa sababu unajua mimi nasukuma maneno ya 2/3 gender. Akiweza, na kama kuna wale wa mama ambao wamejitokeza kisiasa, akiweza kupata mama ambaye ako na qualifications na wakikaa hivi vizuri pale Kisii County, ni mtu ambaye anaona anaweza kufanya kazi ile ya deputy governor, I would encourage Governor Simbarati aweze kuweka mama pale aweze kumsaidia, kwa sababu tumejaribu mwanaume na tumeona vile ambavyo mwanaume amefanya kazi. Kwa hivyo hata wamama saizi wanaitisha labda tupewe hiyo chance. Kama ni mama atatoa Nyaribari, sawa kabisa. Kama ni mama atatoa huko Bomachoge, sawa kabisa. Hata hiyo Bobasi ikiwezekana, ni vile ambavyo tu unajua sasa representation haiwezi kutoka Bobasi. Lakini kama angeweza kupata mama, mimi ningefurahi sana kuona kuwa ni mama ameenda kumsaidia pale kuwa deputy governor. Unajua Kisii hatuna uongozi wa mama. Other than the women rep na one MCA and a few nominated, lazima tutafute viongozi ambao sasa watajaribu kuonyesha kuwa wamama kama wa Kisii into we can actually, you know, tukipewa hizo viti tunafanya kazi. Si unaona mimi nimepewa kiti ya Senate, nafanya kazi yangu vilivyo. Kwa hivyo naona tukipea mama pale kama deputy governor anaweza kufanya kazi, na kuna wamama wengi huko Kisii County wanasiasa. Mwanchumurilia Ndizi TV oyo nomo senator amochore Gloria Oroba oyo rigukwanira igoro yengana agendrete koleta liberera anemono ase orogongo rwa Gusii igoro yogochorwa kwa mokonyi obumugabana we county ya Kisii maiga yoyo kabeire omokonyi oye Dr. Robert Mundagwa kwa isiko ne senate ama tukoma keiga aetire asebo igo nigo chinsemo au ime yorogongo rwa Gusii ime county ya Kisii bagendera chagwe sokia nabo igo gosaba omugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kwene kinga ngochorare omokonyi oye asiwikira bono iga amalieta au abeire gagosokiwa FRIDAH amalieta niga endete kuraliguwa nabo igo gosokiwa asaba menyibe chinsemo bandate banga noyo totaite achorwe ansenaro chinga litukuligoro wekaranete ase ensememo imeanyali bali masaba ase boyo babetate banga imeanyali bali masaba totaite tochole ru Joel Onsare gesuka alinenere atikobaga kweneki obeire gakoba omokonyi w'umugavana ase entunda eye yoburai ase babete bakomotoginga nigabirira kurwa obokonyi obonene ende nigo aro umurai okolire amagendro nabo igo oruro ogosira okonene ase enseme tango turaiwango naraliaya abamenyi benseme ibabwate igoro yogochorwa kwaye Onsare yosuka koba omokonyi obumugabana bwe county ya Kisii magega yogwa kwa isiko kwaye Dr. Robert Monda
Asumu Governor Paul Simbarati abwate amatko 14 gochora omokonyo ye na boigo ebunge ye county ya Kisii amatko 50 nomo wetia ogochora kumugavana nigo abamenyi be county ya Kisii bagendete kurwa ebirengereri byabo ase oyora bega koegwa ekerogekyo ukwana egati y'abamenyi kurwa ase bunge ya Nyaribari Masaba nigo babolia arati gochora Joel Onsare Gesuka koba omokonyo ye ase baenekebuna nigo aberiga kubabwatisia kurwa chinga kiche campaign goika bonoiga Joel Onsare Gesuka otemire sana gutara no mugambi Simbarati no montomuya na nere governor yetu tomusigete sana sengenya na Onsare Gesuke erure gutara naye no nyatari kende asense mu county na ndunya etogosaba muna abanyaribari na into motoere ekerogo abanyaribari abaro bagokenga Joel Onsare Gesuka muna atari naye no munyorite asobonda bwao muna mwate abanetie muna kwanete ngakierie campaign chinga Jones Beach campaign nere bweka utigarete kagotebanga nonyemo konge gura mongere nango na Simbarati nigo baerera obuya bwa Gesuka anene ase okubasira abanyaribari ase merobelio boigo nigo babolia omugavana wikirania eira yaye ase okuinyora abamenyi banyaribari Masaba eliokoeneke bunambale amo ase obokoreri bwaye watemire sana okonyira abanyaribari emirigende yonsi pi gokiraniari okobwate siri munariri kwachitari kunyakoniro ngo gwatete ekero onda bwigora inyuru aso bonda bwigora nae bona twagusabira omugambi moinyore ase ekero geke ekero governor achitegaiga ase Masimba ward na temet sana gukwana ingakineje muranchore mubasa kwibo omo governor tukuru Simbarati nango kwana Nyaribari Masaba rugura ikinakikero kyaringe kororoka nanga na intwe Simbarati ngamotole naye chinga kiechio boigo nigo baerera okwegena kwabo ase Gesuka kubwatkana no bokoreri bwaye abeire kagoikerania boigo nigo baenekia kubwaterana no mugavana anene ase nsemo ya Masimba elinde goikerania obokoreri maene omugavana ito twatene namo naye koruna kwarenge campaign mpaka bona ngantotene namo naye Masimba ward no maete ngantotene namo naye muno munyaribari koranje to ekero geke kyoba deputy nande naritora ki note ni namo na intu note no ngotebere ngabanyaribari twakotinyetia amariga tugakorusiare na intu tutege tuturusiare otwakero kyoba deputy ase gasi akorere ngiya na batorosinga ne rura tokonye abamenyi banyaribari Masaba nigo baereire obokoreri bwaye Gesuka asaberega kubabwatesia ase merobelio asibali no kwegena buna nigo arabega kubalentera amagendero ase bunge yo kiarabega koegwa libaga ono nari goteba iganga Mr. Governor Mr. Onsare Gesuka nero garete tugakumanya nero gotomorenterete Nyaribari Masaba ono buna kwa irire keroge kenanda asande nabatware gusaba mugambi oito na intu otare na Gesuka orore kendo gotoera Gesuka otare nere gwetera se gari yaje ekurukwa Gesuka keasi egari yakonyira abanyaribari baito asogotokonya ase aita kurusie mebere mocheri ekero tubwate chisabari ase ligo lirike rabagotobekera amaguta ekero tubwate no echinyangi ekero tubwate mejegende yonse no ne yagira chwese ni abana baito ige gari yatokonyira ase Nyaribari Masaba gaiga FRIDAH KERUBO Ndizi TV Ebina birengerelio byabamenyi be county ya Kisii chinga kibaganeta gwesokia kurwa chinsemo na baigo kubolia omugavana koeneke buna nkoena nale libaga gocha ase chinsemo ndo chinga ndorara Nyaribari chachi na baroba gwesokia na koena na olibaganeti abasikiro gekyo Nyaribari Masaba na barobo babere bagwesokia metinga amalieta na MAANGI aberega koena no akonde libaga elio nigolitirete koba ase omugavana we county ya Kisii nero rachikoba kago tangaza teneni osega koralia teneni ningo arachikoba ekero gekyo
Yes FRIDAH umugavana we county ya Kisii nere bono obwate libagali abene bwana gete ko taiti kuligoro nere obwendete kuligia ingoyo na bingokora emirimo nere ikiagiro maete twabeto tenga emyaka eri agatwara go enyomo umusacha ali kureturu umukungu yalide bono iza ni okweligeri na ndo kwa bakora ochoora kwa okole kwa bene kolende onyanga ebirondo biro ase ensemo yokone kingango chora bara mukonyoye nigo obono umukonyi oyo kabiro mukonyi Dr. Robert Monda abetega kwenda asikigambiro kwa merelia enganeye nakiruchi enganeye erachi asenchera eyemo kura tinini bose kura kuna asensemo kumochoro mukonyoye asensemo yokochoro mukonyoye nkaitenga akuralit kuligoro babiri bagutwara egeikaro naba MCA ase kira oyo maberi kagukwanira ngani ngoli baroche orachiko baga kwireli bagali ya Dr. Robert Monda alitkolia rero na ndo mugavana nkumira nalinge naba MCA abega kubwatoka oli aroche orachiko bakagukonyana nere ase mirimo ya kolinde ogoskabosio kwa Dr. Robert Monda nabokora chego tenenia ogochorwa komukonyi bumugavana ekiagera ngagoika ekegambero kirabage komwali bagali ya elia bene aso kwegerera aki ekegambero kirabage ko nyoranga tabwatia mamocho Dr. Robert Monda nabakoirana ase county ya Kisii agendere no bokoreri bwa ekoba omukonyi bumugavana akulinde ntobe tukuligereria nga obwa mate gati yo mugavana no mukonyoye nga kibora chikoba nigo bara chikoba bago tugutera mangana yo ale na bago kubwatira na soko enekia ngango kora bali emirima amasoko ikirania chire cyabo asaba menye be county ya Kisii gose nigo bo bebora beboko gendera ko bororo kungusana ko bego kogendera ko enekigwa askero yo mara atakikoba gagutie moyo nde ko enekia ngangu ansarere tielieta igo ebine bintu egati ebintu birito expected asa county ya Kisii magega yoko na chokora chikoba kukurwigwa asikigambiro yes FRIDAH ayo na arotura bitukuliria ase obo imekigima ase kolende trochinga nigo Dr. Robert Monda abete gakwirege chambokereke akoranga tabete ga wisaneka nokona chapa bedo kona chua ne bunge elia Senate ande manyanga kaliere bieka ochire ase ekigambero mbaro bachire ase bigambero bikabotoria ase ngencho nigo ekigambero gete ikuliria mamochoka kigambero nkuli ikire ko manyanga omorobelio obwendere cyo kubwatu no beto bwatigwa asigo babato nyoranga ama mochonaro nonya nase ensemo yomorobelio obete gotumikwa ase ensemo yokubeka ama mochali ase bunge bose kubeka omuswaduli ase bunge ama mochali nabakwirira ekineke otene digelia ase ensemo yaye Martin Wambora nigabetega gwakwa isiko agachi agatoligwa ase ensemo yekigambero asigo nabekunyalika naboigo omurai aende ase kigambero abe gagotenenia okurusuwa kolikwa igo ase wikira bono iga kalingana turabeta gotebanga mondo berga gwakwa isiko kegima nabwate boigo libagali abene nabwate libagali akabero no mosene tarado ndenga bonae nabokwenda senchiri kigambero obokone kinga kwa berga okutoligwa ase igo negatia mangana turabeta kogenda kuriria ase igo ndo chinga wikira bono iga okochora mokonyoye chinga bono iga nigo bono ebirengere birachugonshuriria ochia kurwa ase ensemo yoko mochora omokonyo yo omoya gochia ase ensemo ya yogochia kurigalinga na kigambero kirabege kunacha igoro yenganeye ngono gotebanga Dr. Robert Monda tarakumoyo na batogo semelinga na bakwira na se county ya Kisii abeka gwikirane na inde ndoto yaye igo tarakumoya sensemo ya gesiasa orodinga ekiruge kyonge gusiraigo oikanera teme kwiruanirira abuno mwana siasa igo ntobeto gukumanya mwanchi muriria ali twarabe kagwikirana bosibwe kigambero tobeto gukubwatiria ye maseyemo ngakia mangana yo arabe kagokorekana gali ase kigambero napego buno kona chakora be gukuruga gurwa sikigambero gali nabotoko batoko kumanya igo mwanchi murigenda gusangana intubirengeri byago akubwatikana ningane yo asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi
TV News. Bogetera ase namba itio 0792192834 aso tonyora wetera ase namba SMS na WhatsApp 0792192834 sangana into karengere kiao turoyo mo turubabere na boigo na wakanda kurua ebirengere byao anemono igoro yamangana togenda tego sanga ase emambia yabonoiga ngona manga gende to korekana asoro gongorwa Gusii atimeti mwanchi omurigeria ngano maite obuya bwokoswa ase byombe job nora se kyombe ebyombe na soire bibere bitatu luchenga mbia bire tanga basacha tarira isigoswa ase byombe lakini antogendete kunya kubangusa aha mwanchi omurigeria kurwa ase county ya Nyamira niga babwatani ababere bagwesoke bene nabo igokosanga ebirengeri byabo na gotebanga tigabono tosoe ase kyombe kyokera kigotokonya asikora sensemeri rigoma babete baguchakia esako bene yemanyikanite nga rigoma community sako asibabere bakoherera emerubelio balingete gwikirania obwatikana no gochakigwa wesake yote yango tumirane no murikito Polycarp Okara yobete kagwikirana sinsemecho nabo igogotwariganiria aliabete kagokorekana Negi karo kiarenge gyo kunyara kwa bagi kwa bosemia abananchi kurwa sorogongoriga uya bukwigwatanya mu nebyombe ekyo kyarawo amona rija nyatuka uyoromo bisomo nene bwe byombe kurwa sorogongoriga rwa Masaba North otwacha igari goma konyorana na banachama members bekeombe ge cooperative ge koro kwa Rigoma community development sako ekikia kia betere registered chitariki charenge 12 omotienyo sita omwaka 2023 ukwana chinga kecho nigo ababwatani banyaraka bakanyoreri bagalia bene ko bachora bali baratunyaraka bakubara elio na barabwa banyane kwelike bunenjire ya moyo kwenyorere bisagwa kurwa serikali ili kwegendereria. Now our plan is to implement through talking to us individually, talking good of the association so that they may register in order to get benefits from the association. Probably you nyaraka bagokorwa bena munabarayi abaiga kura sinsemechiga wego nabamwatani bane nigo banyaraka bakobachora barayi batano na babere abo baratkunyaraka bakobakonya soborayi asabego batatu bachoro ko babanya committee obochori ebwakorekana buya because ase vyama bya ushirika ego togotumia principle ye korokunga ki democratic member control Gideon Yosuma onachoriwa street kulia lero kuna mochairman Rigoma community development sako ekiombe kekire sako murachisako chindi charo siku Nyamira asi ward chons asi ward itaigekire kiombe kyaro siwe nkwenelea wa mindongambia mono asi ngincho bigweterio yiria so wangu bagacha nande bakorera mangana manene yogochore committee ya management nigo abaiga bachorwa nyaraka bakorokyo mogokobo na kulira ngamba tunyaraka bakoremire mu bwikirino rigo kinya esake yiga elio ababwatani besake yiga kwegendereria tekene gente kiyana sabira ba minto bachamu kirito bwaterane tonyare gusuka ngorengere nge grant yekega geguchigocha ngeche kabage gotokonya kyagera batutebe tikurutangani nga bari batanyorete kwereneria achete ntangani grant kirigia CDDC bono ngocha batoretera bari gento kende gegucha gotuinwa kwa sababu ne ward mwanje tubwaterana singinje kugendie gente kimutwe abo igo abalimi baito tonyore benefit kurwa se serikali asinginje yo kwerweito ngorete mapato manyina bohe gati abaikira na sayiga nigo bagokere gitambuka rekigana kubabolia bali siko kwanekina barabo bunanko ibwatanya bale amone sako unenchereyemo yo kwegendereria ngote ando bali siko gali bagerere gocha ba nabo baso asesa keyiga egeko erekere gochikunyara kubai koruchiro percentage yo koira nigere 1%. Abo bisabe gabaikirane kunyara kwa bakwene kibuna abochori bwakorekane na kurwa basemego cyasibale nigo bohigo basingiranga ubwitambaro obukweliki amone chisako buna bakwerera mobe abo mobabo bali bago chikokonyo ekeombe gie sako ningendekia because ne biashara go beka chibasa cha ororo naende gwachitumia cha gokonya igo bali bonspi motaracha mochegere monyoro gokonyoko igo kogenderera busio egeto tuchikonyore grant ike goikato tware more members goetanie kegwange kimori bono ige mokoromokia tunyora banta bange tobeke cia chetu chinyinge egere tuske busio responsibility mwairwe kamoranje etigane
ande gochibona riorio libaga gukoro amagora akoro saritaya tara iga bakarigo mande togende ng'urwoche makorache pia ginko ripoti rigitasini kia uwanjete kia Ndizi TV kurwa sinseme chiga chigeti kirigoma ime ya subcounty ya Masaba North me county ya Nyamira inje gongoruko Polycarp okara Nchumulia on Ndizi TV kwa wero kuigwa igoro yensemo yabamenye kurwa county Nyamira ensemo ya ligoma aberagocha amo ase okorosia ebyombe ebyokubwatira nabo gosirana erinde gukinania kurwa ase ekerengo ekemo gochia ase ekende FRIDAH ndochenga ebyombe ebi nebyengencho kigima ekera abantu bagocha amo ekera tukungusa amo niko tokorana kino ngotera ngobenga kazo kunguseramo niko tokogoka yes FRIDAH ekero bantu ba chiramo ni maitinga ngoba bare bakwegendereria ase chinchira au asingenje kero konyoranga FRIDAH akonyoranga kero muntu akobaga gusino munchelia omulemi akonyoranga omweri wo mutinyi akonyachiri busano kurende obaga kurusia elibwerie yemo obeka sekiombe tabenga ekiombe kenyo kibwate abantu kimia isano tabenga kimia chisano ekero kwa bekiriri buyaho maria naenda abantu kimia isano babeka na barabwelibu that is nabeka angechiribu 500 tabenga kero mutienyi twaba tokwendana abantu semba 5 twaba chiribu tutebe chiribu emeronge bere abantu 10 chiri kimia isato chiri chatigara chakoraki chabe kwensemo ase ekiganja bono chiribu chiri emeronge bere nakonya chakonyo muntu oyo nde cyabere chiko naenda abantu bono iganga getenga babire bakongainia chiri chigutigara ase ekiganja na baba kwa abanyakiombe baliribaga in terms of table banking okonyoranga okwenda ase ekiganja kiri kwaimukie loan chenya korosie faida at the end of the year mwaba mukubagane faida eri mwabere mokorosia igo chibesa ngoncholia chiraso bwenya ase igo ebyombe mbibone tabichaki ubene tali ebyombe mokolera amasaku me FRIDAH ebyombe ebyo wegabiri kigwe muri kine serikali nali emonto kara tameni chibesa mugwatenchera murabe mokoraki moko mobwatia mwa make sure nga amalieta ino ngobeta molense akero monto ngwana nale ekebande kiaye enamba ya yesimi mwa make sure nga ngumanya murasu monto akorwa ekyagera ngomonto na barabega konganya taikende yonse abega konganya ne chibesa chino igo mwaba mukurigereria ebintu mwacha kuliranga ubintu asete kiombe tukaichibesa igo bintu mbiroro mubweneta kurigereria amachiko naro mubweneta kubwatia animetinga ensemonero rabisia se tutebe county ya Kisii ose county ya Nyamira asnaro mubweneta kwenda mwelike no na sensemo yechi cooperatives mubweneta mwa gwe certificate gwanchira nanga abone yiga cooperative yenene ya bene chaka kokora imirimo ngoma nchimuri yakero gosai kiombe kwararigereria ngaiwaswa toso gokunereri kwa chibese cyago badayo chakolera yes FRIDAH gutigana yuona MAANGI agendrete asikira bonega chinyagitari cy'abantu nyene cyerete kwe murunganeria ase engencho bataranyora chibesa kurwa ase kiombe gekerige kurwa ogekendo kurwa ase amaruire kia NHIF engana yabekwirira abange babono gusaba abantu chibesa kandi gutumika kadi ase nyagitari engana boyigo agendrete ekero omogomo bose umugiro w'abanyagitari ore imense cyo Kenya engana bekwirira abarwaire kutwara chingaki chinkonguti yamutora rango naraliaya egati abarwaire babere bagwetera chingaki baendate kurigia okurwari bwa ase chinyagitari cy'abantu nyene Rieta nyongo kupita somo kiage minda ngachire esenya gitari yeto ya ema nchako nyoru bugeni kurende ngintu yo kukumya na ikirororo nabe no guchano panene enache nkonywe esenge njo nabe ngwa kana ekadi ene chaefu asa mutuka mange nabono yakuna ndega ngakante kadi mumagumu kona ikirega iga muligereri iga emuroche nechibesa nabe ngwa kana cash asenge njo gitari de kunyara kutobwenya isingencho serikali teranyakana wane tokumetinga serikali yeito etuachorete serikali toendero je tosire pitokwe ose etuachorete serikali tokonyete igobono nare kwa saba ase bari batin mitese department ya NHIF
banyore bakurigereria igore chikadi chene cha efu erire nyaji gotokonya twabere togusumbuka kurumambia na bandi kurugaro migwete nga mbare banyore tobokweni bonde sinye kitari yiga igo bono na nemeguko ya itomoroje bunense kongete ne serikali moje nga mwato musire igo bono serikali anja motokonya erinde tonyoro bogweni asinya kitari chito ndoyo kumia na ikirega yangenta ibangete n'abayingwa kara baminto ko chisika bangonya bese erinde nkonyero umubaire uyu nareta nyakitali tingo nyako na ujinyomba no murwire yarwale igo gwikanare ko liye means and ways umurwire anyore yago konyeka. Vyakejima omwanchi omurigereria aina aragendeta kwene kigwa ase chinyegitari cy'abantu nyene ane engakiyeiga omugiro agendeta kwene kigwa ase chinyegitari cya serikali sibabiri bakwene kyangani go bono baganite chibesa mbaliko chikutumika ekadi eli ya NHIF. Engane wechane FRIDAH kigima asinge nchonigo ekadi eri yabire okonya abantu abange FRIDAH karokonda asinye gitari chibesa n'kinge kigane eri asinye gitari na ndo mate oburuire mbuli gotebanga ngwaka bole hodi bose nkone kinga nkumanyole ndiligo chikurwana bukurwara taika ende yonsi nende kirumonta kurwara nsende yonsi onyoranga okuyaliga nikoli wechibesa nkoye tengana ngane school fees omatinge school nkuyururo mwako bocha omwana nabakurwara nsende yonsi asigo onyoranga abantu mbabwati besa asikero monda abere agobeka chibesa chiri asali ekendo kiringo ja kereka mokonya asensemo yokwene kinga obeire gako ene kinga obere ago ruali gwasigo FRIDAH ningendo sabanga tigabono serikali bekuliye lingane eli asubo ime ekyagera no nabanyito nyene n'abakenya bali FRIDAH lakini bono lende abantu nyene abaiga ebaganye tomugiro cyake nabaroba manye cyaka kugira chikadi FRIDAH okay bono angati yabaterekera nagabwo akulinde nasenge njura nyole konye omubaro bw'abantu kwanda sinyagitari nomoke kulinde bono iga oranyolenga omugiro obeire ko kwina kinga abantu abange bate kwanda sinyagitari cye serikali bono kinyagitari cy'abantu nyene bakogenda boneka no kwaka kibesa icyisa bawake sabu yabo kibesa taraba kigoikerana kokuriye n'abantu abange bande toja sumugiro bakinga no ni ntwe muno nacho munyagitari bamata banga taringa no wancha gwaito nasenge njo no ni ntubono igato ikerera twasinyo no gwakana abakoli mirimo baito twasinyo gwakana kugore bincho au asinyagitari asigo negente kibwende kurirwa azo wime bogo kinyagitari kiri cy'abantu nyene inkwene kikire ingokonya kire FRIDAH kene tebanyegene ingokonya kire aso kwene kinga no ngokena nikire ejambo se omubaro rw'abantu ogo cyasinyagitari cy'serikali iyo nengane bwene takurirwa aso wime elinde abarwire mbaba bago cyandika igomba go cyandika kurasinya gitari cya serikali naende bacha se kinye gitari cy'abantu nyene naende bagachake gucyandika kuroro igomba nchi muri rera kero gutalira asenye gitari onye kwa bwato kwegena ngane kadi ya NHIF ogotumika kuri banga korali gino no yomine igara gokonya elindobe gokwenda asichinseme cyombiye manasi bali magane tokotobwatia asomoro bele bw'ENSAKIA bono mambia chinsemo chichi michandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na wega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News wetera asenamba ito SMS 0792192834 wega WhatsApp 0792192834 nabo usangana into kerengeli kemwa nchumiro Ndizi TV nabo igo ase nabo tambikira chikuraga ensa ayemo nenusu emambia rero FRIDAH ngo twara omogeni ime ye studio omogeni ito ni ngobose omogeni ito no yokabeire omoro kyomunene weskuru yokorukwanganere omae John asara bekagukwanira mangana lingite chisemi obere gakora oboro kia ase chiskuru ase kulinda bakagosa sensemeli yeskuru yobubundi elinde kurwa amaigeri ogocyarro igona bekagukirana ase studio kira bagekoraga ense yemonenuso kinga kiara bekagukwanira amangana ayalingete chisemi asigo wigo mwanchu muri Ndizi TV kera tikuraga aboigo entunda yende ensa emo ndochikwirana na tuirane na ine to kumanyia naralia ya aire obolicho ase ensemo ya magazeti asebuna botame ngo mamanyia
gazeti ya The Standard abo igo FRIDAH wakumamanya gwetera ase gazeti ya Nation nasi kumonchumuriria Ndizi TV ngwenda turi ase omochimoko oromoke kulende karo turachikwirana ntobe tokumanyia nararia ya airoborito ase ensemo ya magazeti. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Guchakera umukinyo yiga okane ime ya Ndizi TV nakigo sobogima bw'obwanjanisi ko yorogongo rwa Afrika bure. How much longer are we going to hide in this apartment, Claudio? Yes. Petroid Heart. Do you have a boyfriend? I think that you do. Kirali tukulie hiki Jumatatu gwika Alhamisi chinsanye cha butuko weka chinsanye nenusu. Why the hell did you tell Isabel what happened? Petroid Heart. I didn't choose to love you. I didn't choose to feel the way I feel about you. Wanjani mpo maiso komyoyo etamanyaini. Ngatebiu engorona masawona mai gamotebigo gumkini create kemo igongo tige gasinji gokorera abantu bawo sikogari matuko makeigo engoraga nkini bi ingatkini uchi promotion ibire at once ngara karanza nabagaka ngo babolina ine umwaka ulia eronginere kware kubeka neshati negoti egoroto kyabeire bune mamba kurubosiga inkya na mokao ndoje nabwate kira bacinye abade bikoroto ebinye nabwate elinda guchire kanisa ayetoli guchikanisa igara tubwati yanga tubwati ke koroto ninki ateba abagaka bange bamanyiti lakini ekero twitona tukanyorana abangina na aboge kubwa abagaka. Ine kwa beri gukuria chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira setu kayabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kurutinsamu cha Kisii kugenda Kisumu asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi migwetera namba chabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sige kige tambe asiri guridense agerera. Abana batoto abana ba George n'abana batoto nakikiagere nyaboka amenyire gando kibono ngoja gutoichoreria ara abana aga nike kesho nike kesho ni wataipenda kuna wakishingo mechumuko nyakolikanga ichiko baira shwali azilipi sasa ni nini mnapata kutoka huko
nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Ayega ngori go gonya gotera abana bachochi abana batota abana abo banyene no bwatmyo na abana. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo sangu gwetambiro kuna munarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itomunya atori tukurira marwiri na malaria kuri turi sukari tupima blood pressure kupima turi kidneys kupima turi liver function test zonse laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bw'amabere, arthritis na yandamange boigo nkorenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Majali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonie bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mubuko ebyo bakonia asenchira ya wholesale na boigo retail ngonia barechi calculator ebintu bigotumeka somure mu bwesabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigomba bwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabara ne chiabisi cha NHF angine gataseni kya mabuta ye chigari kya rubis goseki kya manyekane tebu na kobil asamanke na bokubanyora wetrase namba 0722946444. We are Team Himani. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yandamange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Kegima mwanchi murigeria vegetaseni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania ase ntunda ya kabere chinga kitoinete gusanga imeyo morobirio bw'ENSAKIA bono mambia ekera sentunde yega omwanchi murigeria omaitengani gotogokwire mase mogwika asa magazeti ekera ndabengo goitia ase gazeti ya Daily Nation kwendo mwanchi murigeria byamano sana se bali magendeta kubwati morobirio bw'ENSAKIA bono mambia anena gwetera ase yemitanda sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital kerondo chenga Nyanchama onderia watanga morning watching live kwa gari from Mosocho on my way to job mbiyamana sana William Mogaka gotebanga watching live from Migori County tuning in adi mwisho na my wife Jacqueline Kemunto na abana baito buna Elvina Viona Chantel Sherin Mary and my daddy Hassan Mogaka na mama Joyce Mokeira pamoja na my brother Paul Asande, my sister Lydia and my sister Rebecca Mogaka kuro mulimani. Happy Wednesday morning and say pole enene gocha ase mondieke asogo siria omongina Milka Moranya undino mochokoroye pole nene to all my family members. Sekerondo chinga Ocharo William agatabanga watching in from Kisii, Virginia. Geslin Nyabs agatanga good morning watching live from Doha, Qatar. Kevin Nyamweya agatanga another good day God has enabled us to see. May it bring blessings. Agatanga watching live Korwa Kilgoris. Rose Michema agatanga from Nairobi Pipeline umongina LL Monte Habi Naftalo Nyango Wapishela Kemunto Victor Omondo Miyenda Salome Onyoni Kalesto Manyacheko Barnabas Ratemoge Konge Zakari Makori Muginda Okogoro Kwembata Jared Oyunge Engera Yeli Chongo Jared Oruru Philip Moinbo Omugaka Kerecha Omokokocho Nyangaresi na mashabiki Ndizi TV Mwensi Ngaimole Nelibolia Kobolia so imemoroberio bw'ENSAKIA Dolphin Mura good morning Job and FRIDAH. It's a new day and new sunshine God has granted us to meet again. We have to thank God. Good morning. I'm watching live from diaspora. May I wish my children, parents, wakiwa Rihanna Bonchari, friends, all fans of Ndizi TV, or forgetting my enemies to have a wonderful day. You have a blessed day for you. Good job you are doing. Mo director Itomo Shabiki na Bemo kurwa sinse chirichangumbu Kennedy Gisemba tanga wakibu ya team ENSAKIA 1% Thomas Bunde. I'm watching for Machoge Kerongo Literesa Kemunto wakire buya job na FRIDAH kurwa muranga amo nainwe na wigondoche Jared Orure Matureti kurwa Nyachichi tebanga Nyamira County well represented. Kerondo chenga Kiyaka Sama gotebanga good morning Ndizi TV kurwa Zimmerman Nairobi City na bunabotambe noinde no mwanchone Maureen watching live hadi mwisho. Ritunda Green gotebanga following from Karen. Kerondo chenga Edwin Omwenga kurwa Kisii and gotebanga present watching live. Sego mwanchumwe Ndizi TV genda tubugati atomekerengere kiao asebono turabita kosoa ase ensemo ya magazeti bitakoranga naralia ya aire obolito ntebuna botambe ni nkobaira ase gazeti ya The Standard asoko batukuligeria nga naralia ya aire obolito ase gazeti ya The Standard. FRIDAH kulende tora tuchakeli ngo kurwa ase ensemo ya national ya aire obolito ase gazeti epeji entangani. Manchumulile karango mulikira gazeti ya Daily Nation indoche mulikiwe gazeti yo aire obolito amangana kerondo chenga ase nseme yoniga enegetinga abantu 25 nigo babere bagusiria obugima bwabo asa makiaye kera muliketenga agati y'abantu 25 nigo 12 barenge aborokigwa kero enegetinga chi asa matuko nigo imebasukano yepara yaberege kwa enekigwa nganonya magega iyo muwaziri bobasombi Kipchumba Murkomen kurugo chikakurwa sensemeri ya NTSA kwa enekyanga nkomolikera bali gosenkolingoli bali abantereba na kwa enekyanga mbale borunge ase ogokora oburunde bwabo ase chipara kera mulikeretenga litkoria Jumamosi sensemeri ya Baringo nigo omorokia nabo igo omorokigo yomo babete bagusiria obugima bwabo magega ye basi balingeme
kiguakana osekonyora omubasukano obwepara ibasi ya Kapsabet Boys High School na boigo babete bakonyora omubasukano obwepara ase pale nene ya Kabarnet Marigat ase ritukeri boigo ria Jumamosi asensemo Gusii County ya Kiambu nigo ansemo ya Brian Chira abetaka gusiria obugima bwaye oyo manyikanta sensemeri ya TikTok magiga yigalie ya mokumwaka na gutama ase para nene ya Ndenderu Ruaraka ase ritukoria Jumatatu ime county ya Bomet niga abantu batano babete bagusiria obugima bwabo magiga yokonyora mubasukana bwepara ase 15 na batatu babete bagotigerwa Chingoma magiga ye matatu babete bakolina yabeteke guakana ne tractor ase ekenyorogia Salek ase epale nene ya Bomet Kiptagich ase county ya Migori ritkoneria Jumanne nigo mubasukano bwipara beteko kwene kigwa asoboraro bwakuja ase epara ya Migori Rongo ase abantu babete bagusiria obugima bwabo yerereta abantu batano nomo weika 10 nomo gusiria obugima bwabo igo ni ngana yaberige kumurikerwa anene chingaki sabaruki gwakorwa ase University ya Kenyatta babete bakonyora mubasukana obwipara ase epare nene ya Nairobi Mombasa romanchumuli eliantu chikoba toko igora ase page ya kabiri na boigo gatatu kumurikira engane yo asobo imevoigo ase page yentangani nege murikerete ngakibono morai wense Dr. William Ruto aberega kobeta inse SAE weti alichiko lichiko li obwaga chibwe chinyomba bwe cheligolire inse kigimana bwego chingia sekera omokoli emeromo arabega kona chwa ekerengo keyemo nukta isano na baiga sense media chibos achirabe chikwa kana nukta ekerengo keyemo nukta isano igoro yemye baiga sepeje yentangani nigegendete kumurikira na kibono abarwaire barabe bago chandika magega yababatani kora sense media KMPDU baragendere no mugiro obo ankubwatikana neri chiko asense media ya KRA kugenda kubana chachibese cyabasi barabe gose gwikira bono igabatarabe bagotwara okoigwana ne serikali boiga sepeje yentangani ne murikirete ngakibono ababwatani kora sensemeri ya DCI na kibono bachakiri obotuki ase chiskuru magayoko ni kigwanga ni go chiskuru chinyinge anene asensemeri ya National School na boigo extra county schools babiri bakonya amabaga asensemeri ya form 1s omanchi muliento chikoba toko igora gazeti ya Daily Nation tobeto kumurikira MAANGI asoweme Mwanchumire Ndizi TV ase gazeti ya The Standard na MAANGI amurekeire ase toroche engana emwamu nelinga nigoro yechi ajali chabechikorokana ime yense icho ya Kenya ase totokoranga omubasukano omonene obetokoba ase epara enene ya Nairobi Mombasa asa borokiwa 10 be University ya Kenyatta babete bagusiria amagima abo ase bono iga omwaziri wobosombi Kipchumba Murkomen abira oswana nagati aso kwenikinga nkubekali emerobelio iyo kwenikinga ajali ngokana ni gwachire ase bono iga University ya Kenyatta babiro otenenia chisemi ase amatuko atatu abuna enchera ayemo yo kuinyora aboro kigwa bali babeta osiria amagimabo ase mubasokano yo omobe bwepara oyo beto koba alituko lya moisonda ase boigo ensemo igazeti yokwanera igoro ijagali egati abali babeta osiria amagimabo ase ensemeria ya shaka hola ase bono barachikomanya igoro nabo kwegwa emebe yabo maega yobo bolingoli bwaime asokwana kinga nkumanya bali abamu abo bwabiri bogokorwa ase amatuko abwango yabo igonigo yokwanera igoro yomoko umuraibwense Dr. William Ruto yobete gakobeka ese irinde wanchira na lichikoli bwagachi bwichinyo mba ase ilichuko liegoro bono igo
tuska busi kwenda ase page ya kabere nigo ekoroki nga ini aboroki gwa abande babeta kumnyoki gwa ase Chinyagichari au ime county ya Nairobi nyoranga nigo mubasakano yobeta koba ase ensemo area Voi ase babete bakumnyoki Nyanchama ya Voi Moi referral hospital ase babete bakonyora okurwali waboigo nigo egazeti yokoroki nga ekorokia igoro yigati yaboroki wabu babete bakubekwa ase chindege na kumnyokigwa ase ensemo ya Nairobi erinde kuba bakumurikirwa ase oboime boigo ni gazete korokinga buna egali yabatege gutuomana netrera ase abantu aborokigwa babete bagosiria amagimabo ase nchira embe kegima boigo nige kwanira igoro yaborokiwa emerongo enena babere abono iga bale Chinyagichari baende tekonyora okurwaliwa igoro yengane yo toska busitenda ase page ya gatatu ni kwaniranga nigo ewiki gocha abali babete bagosiria abantu babose abamwabo abamache babo barachi konyora amachibo bose kwe nabo kwegwa emebere yabali babete bagosiria magimabo chakira ewiki egocha emaiga yobotu kiboime gokorwa aseboige kwanira igoro ekikirete retati nayo kabiro moliki we kampuni ya Nation Media oyobeda osiria as obugima bwaye ewiki ya etani gobabeta konyoranga nigo abwate oboroide bwa pneumonia tonde page ya kane nige kwanira igoro yobwaga chinyumba ase ligo lirike ase goikera bono iga bono umurebwense abetega gwetia lichike na bono gwanchirana lichikeri bono koba alichika bono abakenya baranda kona chua chibesa chiabo asikolende wikira bono iga egati abakenya taraba gwanchirana ngana ere egati ya mangana ale bono iga aeta abakenya bange amabuli nke barachikonyora chinyomba chitwende ase page ya gatano nige kwaniranga nigo lichikeri bono lirachi kokonya abakenya bali ase ekerengo egeke kyobugima kwene kinga nkonyora bali